Ssalamu ɛlikum. Aqewm abrid ibuḥriḥuren n gmiyaten n ɛzizitneɣ, aqewm farrɣen-as tufna marra nhar-a, tiwci in ca Llah ad ɛad ɛawden ibluz ddegdaga. Qewm xen gwana ḥa nestejxes Si Lbacir, nẓa mani tekk. Nẓa mani tekk. Qewm tuɣa zma tessekr s umutu. Agi xiḍan. Xiḍan xu xleṣ. Zma tessekr. Aqewm tufna. Xaǧi gina cirni ɣ taris tufna nican. Aqewm Saɛid, Si Saɛid xaḍi, aqewm. Cmic, mic. Huma mcana ɣad tuɣa wa ɛeddu. Tanta mwati i ǧensiya di ucasan aqewm ɛdund. Aqenni bluz. Wah, aqenni bluz ɣa Ḥmeḍrin. Si Lbacir. Arıştım a ğaribe, arıştım. Ey wallah. In ca Llah. Jamal. Abu Lḥsani. Ssalamu ɛlikum. Awi tgma ɣaribe ya. Qim dima tuḥred liya. Jamal, yac maɛlic. Aywa, billah. Bismillah. Ssalamu ɛlikum beɛda. السلام عليكم يا أهل الديار المسلمين، أنتم السابقون ونحن بكم إن شاء الله لاحقون. Aw, tɛedr mri d amcana. Aw, mi tgma Saɛid. Iɛjeb-iyi lḥal, u mu itɛjib lḥal. Illa wenni mu itɛjib. Nniɣ-ac, a Saɛid. Itɛjib lḥal, illa wenni mu itɛjib lxir. Ssalamu ɛlikum beɛda. Aqct a Si Saɛid. Ac teǧǧiḍ mliḥ? Mliḥ. Wa tayni yan ɣ min d-teggin tin ɣ ijjen lkalima i lɛamlin aqct tfarrujen d dayen ɣ marra. Ssalamu ɛlikum, ijjen taḥiyya marra, wa d itfarrujen, wa iẓaren manaya. D wi isahmen deg ubrid-a, si Ṛebbi lɛalamin ad aneɣ-ixeṭṭ. In ca Llah. Rḥaj, rrayes, igga ijjen lmejhud d ameqqran, Si Lbacir, Jamal isahem tamma tikci abrid. Allah yejzazik bixir. Ila neccin dani tanbedd s tiddi-nneɣ, bnadem itmɛawen, ay waḥed marra ittas lafkar-nnes. Wa lḥemdulillah, min dum ɣayni, ijjen mubadara taṣebḥant aṭas, iɛjeb-aneɣ lḥal aṭas. Awwalan nebda-d si Hmeḍrin. Ibrin bac ad nfekk bnadem, tura qa xu ɛawd Ṛebbi husi tqaɛed tṣewwat. Wa qɛed tqaɛed tṣewwat. Lḥemdulillah, qad ɣzan kulci, rray lɛam, kulci, kulci. Wa. Ṣafi rah. Umi man Timedrin umi ɛedrin abrid, man ddewwar? Ibuḥriḥun. Ibuḥriḥun, man ddewwar? Ɛzizaten. Imhiyyaten. Imhiyyaten, wa. Iwa, mliḥ. Imhiyyaten, iwa, lḥemdulillah, kulci. Iwa, ncekkar-ic aṭas, Si Saɛid. Ncekkar-ic, cek tbedd daki send xu Siman, cek tbedd tsemḥed di lxedmet-nnec, tsemḥed di ccɣel-nnec. Xuya, abrid-a ma ad yenfeɛ i Tmedrin wa, ma ad yenfeɛ. Ad yenfeɛ ssakina marra, ri wenni ɣa yeǧǧa tamma danita, wenni ɣa yeǧǧa zzitun, ad yessu zzitun. Ila Timedrin, kulci. Tuɣa abrid yeḥṣa. Neqqar-as abrid-a, marḥba i lǧamiɛ. Kulci, wa ɣa nɣḍin tabu, abrid-a nefran, nefran, nefran. Abrid n tfeǧǧaḥt, i kulci. Nnan ay tsehwa n trassa, n twas deg imbur, ḥseb tsehwa n tsayfeɣ. La, la, ngaswin f, ih. Ubrid nneɣni, neɛder d wenni. Twaliɣ ssaɛd umdayes n Iblus. Wa, la yeɛdu, wa. Xu ɛad ssiha. Xu ncin min twara d aṣebḥan wac ad t-negwa. Iwa, mliḥ, xuya. Xu ncin ɛin kya mizank. Iwa, nniɣ-ac. Ac yeḥfeḍ Ṛebbi. Ẓer rrayes lharmin ɣayyini. Wa, rrayes, ḍaruri. Awa, ɛafak a Jamal, qa inna-c Saɛid, inna-c kci ma ɣ tammuɛt. Ncekkar-ic aṭas. Ac yeḥfeḍ Ṛebbi. Iwa, xrib, ac ɛbax tini s lkalima niɣ walu? Waxxa walu. Maɣar? Iwa illa ɣa ij n wawal waha. Ha? Wa nni walu, Saɛid yessiwel ɛad waha. Wa nni ɣa ij n lkalima li qa tfarrajt, qa mara tseqsad, qqarn-ac Si Lbaci qa wa inni walu, wa sis-isri walu. هو العمل qa nxeddem minnu min nzemma. Min da theggim ammu? Iwa mliḥ, theggim abrid, lbaraj. الحمد لله. Iwa, lḥemdu lillah. Ma imedrin waha, ma kulci. Kulci, in ca Allah. Ha, belli twaliɣ da tasent tmuɛt, tafeǧǧaḥt. Kulci min ixerqen qa twara, ɛibad Allah. Min ɣa negg qa yeggad, in ca Allah. Twaliɣ qqarn-as aṭas n yiwet qa teg lḥemla n lintixab. Nniɣ-ak, ixeṣṣ wa ixedmen, wa ixdem, hada irhrut. La, di ca ɣak lḥeqq. Sriɣ i ca n lḥess asmi d-iqɛed lsiha. Tufna. La, di ca. Twaliɣ belli tebdel qbel ma d iwqeɛ win, ccerɛa lintixabat wars. Wa ɛawdet lintixabat wala rrayes wa ssineɣ iqeddem ula wa yetqeddem, tiqqar-ac wa tqeddimeɣ ca. Ak Si Racid, Si Ḥmed Muɛisa zi Hulanda, inna-c siwḍ-as aṭas n sslam i xali Lbaci. Inna-c tcekkariɣ-c a Si Racid, Allah yerḥem lwalidin. وريا. Saɛid. Qa twara, kulci twara. Aq Ɛimad inna-c siwḍ-as sslam i xali Lbaci zi Biljik. Ara nta teǧǧam dxik a Ɛimad. Aq lḥaj. Ɛad ad nesteqsa rexxu ɣa yili ɛawed ijemmuɛ. La. La, la, nesteqsa qa dinni iwdan traɣen, ẓriɣ ɛad din ij n lmewqiɛ. Wa, lgudru tezdawa i tufna. Ntwara lmawaqiɛ qqan qa teggen manaya i lintixab, nci ntwara iwdan. Amin. على دور الشهر، على دور عام، على دور السن، wa. Neccin yawmiyen nxeddem, cehriyen nxeddem, kul ɛam nxeddem, ar tefna ddunya, min ɣa nekk. Mliḥ. Wa. La, twariɣ manaya. La, Si Saɛid, twariɣ manaya. Mec ad yeɛdew ilah, ɣala tifa. Wa, zayed tufna. الله يجعل بارك. ولكن غتعقب انت شو السي انت شو. رجاء، رجاء يبدا النفلس. Racid, astiri ɣer xo. Aqc Racid, Si Ḥmed inna-c الله ينورك عمرك. Ass-a akk ad ac-d-tas sslam. Racid, Si Ḥmed zi Hulanda. Teǧǧam xak mara. Lmeɣrib mara, ṣḥab Buyafa, الإقليم الناظور على الصعيد الوطني. Mara wid ɣi tesran zi ljaliya. Teǧǧam xawem aṭas wa d-idrus, لأن الجالية xeṣṣa tncekkar aṭas wa d-idrus, لأن mara lmacariɛ iwqɛen di Lmeɣrib, الجالية، لأن الجالية ḥedd igga i uḍeggar-nnes, ḥedd igga i wayyaw-nnes, ḥedd igga i uma-s, mara min da ɣaneɣ zi ljaliya, waxxa di rebni, waxxa g ɣuruba di rebḥar, waxxa di lɛaqar, waxxa mara win ixsen ad inka, issawal waha, لأن mara min da iwqɛen zi kda u 60, win isɣin ca di Lmeɣrib, xmi ɣa testeqsid ad tafed ggin-as ṣṣḥab ljaliya, waxxa b uɛerrabu, waxxa di taksi, waxxa ci tcekkar aṭas ljaliya-nneɣ iɣaman, ẓwan, xedmen, iwin-d lefrus, ggin di tmurt-nsen. Ra neccin aqqa-neɣ akiwem ntegg lmejhud, seg wami nudef ɣer lǧamaɛa lqarawiya n Iɛzanen di 96 di ccher n 7, mamec tuɣa ɣir meɛrufa, tuɣa ɣaneɣ xmi ntraḥ ɣer lijtimaɛ ccehri da wa yeqqim di lɛamala n CTP, tuɣa ru'asa lmaṣaliḥ lxarijiya ssawalen x lqarya, qa Buyafa, Tebɣa ljamaɛa n Iɛezzanen ɣir meɛrufa di liqlim, wa ssaɛa ɛla ṣṣaɛid lwaṭani, wa ssaɛa ɛla ṣṣaɛid lɛalami. Rexxu ljamaɛa n Iɛezzanen meɛrufa ɛla ṣṣaɛid lɛalami w liqlimi w ljihawi, wa mani ma meɛrufa. Marra ɣa tekcem di internet ad ksin kulci. Marra ɛawed tettaɣ ljaliya n ljamaɛa-nneɣ n ssakina n Iɛezzanen iddan g Urupa ad ssiwren ɣir tidet. Tidet, li'anna aṭas n yiwdan sɣellaṭen iwdan, qqaren-as ljamaɛa, ljamaɛa, mamec tuɣa tessnem mani tiweḍ nnhar-a, ra g ibriden, ra di tfawt, ra g waman, ra di ṣṣid tteqlidi, ra di ṣṣid, di min dima. Lmuhim, ljamaɛa n Iɛezzanen nɣama ra kisen, mamec kineɣ tɣaman, ya aytmatneɣ ipuvriden, di kulci mamec kineɣ tɣaman, tɣama kisen, nebda qqaneɣ kisen, wa ntiḥ ra ɣar qhawi mani tɣiman, qhawi iddan namudej. Ntiḥ ɣar qhawi iddan ɛadiyin, mani ttaḥen ipuvriden qaɛ, li'anna dinni i xaf-neɣ i tɣaman, da neccin tɣama kisen, kisen lmejhud, bac ad asen-nbeyyen ci ḥaja, neccin ljamaɛa-nneɣ ɣas ij n lmusteqbel d ameqqran, li'anna mac d meqqar rebda, li'anna g ij n lweqt di gwinat, da mi da tuɣa yesteɛmar Purtuɣal g Xsasan, da mi din tuɣa tandint-nni umi qqaren Kasasa, tuɣa d Purtuɣal i yesteɛmaren d amezwar, ɛad i d-yusa Uspanyu, tuɣa iɣruba n lḥubub, mi ttawyen lḥubub, u bi tfarɣent, mani qqaren-as rmarsa iɣruba g Xsasan, di Sidi Mesɛud. Xenni, ass-nni ksin lḥubub-nni ɣar iqlim n Nnaḍur, d Mrit i tuɣa tameẓyant qqaren-as Maliya Byixxa. Mrit tuɣa tameẓyant qqaren-as Maliya Byixxa, xenni Iṛumiyen ad as-nnan ad negg lḥudud, mani ɣa yaweḍ rbwaqi, cemṭen ifaxanen, ktin-d rbwaqi zi Maliya Byixxa, zi Mrit tuɣa tameẓyant, isuɛed ɣar lḥudud n Farxana, ggin ass-nni lḥudud, cemṭen ifaxanen, ggin dinni lḥudud. Ma neccin tandint, madinat Bani Buɣafar, nhar i d-uzzren inatni Iṛumiyen, rebḥen Aɛraben di Andalus, mani s-ttqarren d amezwar di madinat Bani Buɣafar, d Blinṣaf, di Ljazair, Blinṣaf, aqqa xmi ɣa nadef zi Meɣliya, ca 50 kilumitr. Dinni i s-ttqarren d amezwar, Kasasa i d as-qqaren Iṛumiyen, neccin neqqar-as Ixsasen, s lluɣa lɛarabiya Xasasa, din i tuɣa listiɛmar ispanyuli mi yeffeɣ Purtuɣal, tenneqreb temdint-nni, nedwer neqqar-as Rquddat, tenneqreb, ass-nni din i tuɣa, rami tuɣa ya Spanyu, ɣar-neɣ listiɛmar Spanyu, tuɣa xmi ɣa ṭṭfen ca uneḥbus, mara ḥekmen xa zi ɛam teksart, tuɣa reḥbes g Ixsasen, di Kasasa, reḥbes ameqqan zi ɛam tsawent, ttawin-ten ɣar Wadlaw, iqlim Tiṭwan. Walakin neccin nnhar-a, Sidi Ṛebbi lɛalamin yarḍa xaf-neɣ lmalik-nneɣ, yusa-d, aqqa ixref-aneɣ danina lmina-nni, li'anna tuɣa ɣar-neɣ rmuyyi, neqqar-as s tmaziɣt, nekka-t x lwalidin-nneɣ, rexxu, iwdan iqdimen qqaren-as rmarsa iɣuruba, wa huwa mani yedda winat-nni umi qqaren Mesɛud, ɣar pustu lmxazniya, dinni i tuɣa tandint Bani Buɣafar, rexxu aqqa nnhar-a ljamaɛa n Iɛezzanen, wa huwa ad tedwer d tandint, akbar tandint, minzi s rmuyyi-ya i da ggin, ma di lweqt-nni tuɣa rmuyyi, ttasen-d iɣuruba, ttraqaren iɣuruba d imeẓyanen n lḥubub am dawm-nni, ksin-ten ɣar iqlim n Nnaḍur, d Mrit taqdimt, Mrit taqdimt, aqqat Maliya Byixxa aṭas wa tt-ssinen iwdan, aqqat tesran ay rexxu, mani yedda rmuyyi rexxu, mani s-nnayen ljaliya, dinni s-nejj g udmar-nni, tenni umi tuɣa qqaren Mrit taqdimt Maliya Byixxa. Xenni nniɣ-ac, zi ssenni uktin rbwaqi yiweḍ ɣar Farxana ma yedda Wad Yasibir, Wad Yasibir neccin s tmaziɣt neqqar-as ljadarmiya, iwa xenni ggin ssenni rḥudud, cemten Imaziɣen iddan ssenni x Farxana, ggin-asen lḥudud ssenni, xenni d as-ggin Miliya Lkubra. Rexxu neccin danina Iɛezzanen Lkubra, s rmuyyi-ya i da ɣa yirin n ttijara d lmusteqbel i ɣas ɣar Iɛezzanen, li'anna rexxu nnhar-a Iɛezzanen aqqa g usamma ad ineggen x jjihet-nni mani s yebda rmuyyi, ad ineggen ij n winat, ad ineggen ij n ttekwin lmihani, li'anna xmi ɣa d-tas taddart n ṭṭumubayen, wa d ɛad ad xedmen, ad iɣeggen ttekwin, bac ad kewwnen wi ɣa ixedmen ɛamayen qbel, bac xmi d ɣa xedren ṣṣḥab tudrin, ɣa iggen ca n lḥacat, ad afen iwdan, ccabab, kewwnen bac ad xedmen. Rexxu, aya i d awem-d-ɣa iniɣ, aqqa umhat tufna, ma i d-tiweḍ ɣar tmeḍrin n ṣṣḥab imheyyaten, Rxu, aqqa ɣaneɣ g wussan-a ɛawed a naḥ ɣa ubrid n Bajju, ad as-negg ammu wenni d-itekken ɣa mani idda Ccix Ɛisa, qa din ɣasen tisuḍad timeqqranin, aṭṭas n jaliya kur rexrif qqan-ayi, aqqa ɣaneɣ ṭumubayin udant, wa nzemma din naweḍ, nweɛd-iten, walakin di simana-ya, abrid-nni ɛawed ad yeɛder, u ɣaneɣ aṭṭas n ibriden ad ɛedren. Ssuq, ssuq, ssuq. Nhar n ttlata ad tɛemmar teswiqt, rabeɛ ad tebda ttufna ad temmaz di ssuq, ddegdaga, ad nwaṭa ssuq, abrid-nni ssen itekken ɣer Burgaz ad yeɛder, d wenni d-ihekkwan deg saɛa-nni ad yeɛder, u in ca Allah cway cway, li'anna wa ɣaneɣ bu txademt n Sidna Suliman, neggwa cway cway, walakin mani ma nesqaqeb tiwwura, tɛawanen-aneɣ, liḥtiram ɣaneɣ, mebla inni issawaren, qqan-aɣ mamec, aqqa lbernaman, niɣ walli lbernaman, neccin nxeddem bla lbernaman, mebla winat, li'anna ggin dayneɣ ttiqa, li'anna wa izemma ad yas ubernaman as-yeɛder i ṛa'is n jamaɛa. Lmaṣaliḥ i ntegg, ntegg-itent ka ṛa'is jamaɛa, maci ka berlamani, li'anna ljamaɛa iggwan aṭṭas ɣer zdat. Wassalamu ɛalaykum, marra wi ɣa iẓan vidéo-ya, tseddam xas aṭṭas, waddi drust, abarcen aqqa tessnent, wa itegg bu maquillage, aɣembub-nnes ɛadi, aruḍ-nnes ɛadi, ay waḥed yus-d ɣari, steqbaleɣ-t, ad tgeɣ as ktazi tarwa-inu, wenni yennan ca, yur-d xafneɣ s tira, niɣ s wawal, li'anna wa nxezzar neccin, qa Buyafa dayes 13000 n ssakina, wa dayes bu 10 n yewdan, li'anna Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iɣ tenzel rrisala, tayt ɣa ifeḍḍel Sidi Ṛebbi x lanbiya, twaqqan dayes rɛib, wa ssaɛa d abarcan bu iserman ammu zeg iɛzanen. Neccin nexs ad inin rɛib, niɣ qqimen, neccin aqqa aneɣ nxeddem lxedmet-nneɣ, wi ixsen yini rɛib, niɣ iqqim. Min nzemma di lḥayat-nneɣ aqqa ntegg-it, xmi ɣa naṛekkeḥ a nemmet, a naḥ ɣa ifassen n Sidi Ṛebbi, wen d-yusin danina, ntmenna-yas ad ig xir zzayneɣ, wassalamu ɛalaykum. Ɛalaykum ssalam. Suliman zi Ɛerbat i tseǧǧamt xak aṭṭas. Wa ɛalaykum ssalam. Awa, aqqa umesrim s umezzuɣ-nneɣ, aqqa tuɣa yukca-d beɛd ijj n lexbar, tuɣa ssir wella ba tuɣa s ttekwin lmihani, i winat mac as-qqaren irmuyi, bac ad yiri winat mac as-qqaren lmekteb i ttekwin lmihani, mani ɣa remden ccabab n Buyafa, ɛla ḥsab lmaɛamil lli da ɣa yirin di ljamaɛa n Iɛzanen, di lmina, di kulci, aqqa mani ncallah ma tuɣa ssneɣ, xafi rxu ɛad tadda, wa tilla qa rxu d ul tilla kelli wi t-issen d amezwar. Iwa, ntcekkar aṭṭas marra wi din ɣa itfarrujen, wenni wa din ɣa itfarrujen, zi Buyafa, niɣ zi xarij Buyafa, niɣ zi lbalad, niɣ zi xarij lbalad. Ntcekkar-iken marra. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmat Llah. Iwa, yalla, nɛdu ɣa Buḥwi, ɣa ubrid n Buḥwi.